Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się w ogrójcu, zmiłuj się nad nami. Jezu, krwawym potem oblany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na twarz upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pocałunkiem przez zdrajcę wydany, zmiłuj się nad nami. Jezu, pojmany i związany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Annasza odesłany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Kajfasza prowadzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, w policzek uderzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, po trzykroć od Piotra zaprzany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy wyszydzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do więzienia wrzucony, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez noc całą w ciężkich mękach zostający, zmiłuj się nad nami. Jezu, przed Piłatem niesłusznie oskarżony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Heroda odesłany i tam wyśmiany, zmiłuj się nad nami. Jezu, za gorszego od Barabasza uznany, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie ubiczowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, cierniem ukoronowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy naigrawany i oplwany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na śmierć krzyżową osądzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, ciężki krzyż dźwigający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pod krzyżem upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, do krzyża gwoździami przybity, zmiłuj się nad nami. Jezu, na krzyżu wiszący między łotrami, zmiłuj się nad nami. Jezu, bluźnierstwami urągany, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się za krzyżujących, zmiłuj się nad nami. Jezu, skruszonemu łotrowi raj obiecujący, zmiłuj się nad nami. Jezu, swoją matkę świętemu Janowi oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, duszę w ręce Boga Ojca oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, za nas konający i umierający, zmiłuj się nad nami. Jezu, po śmierci włócznią przebity, zmiłuj się nad nami. Jezu, z krzyża zdjęty i pogrzebany, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od potępienia wiecznego wybaw nas, Jezu. Od zła wszelkiego
Wybaw nas, Jezu, przez miłość, którąś nas ukochał. Wysłuchaj nas, Jezu, przez boleść Matki Twojej. Wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Módlmy się. Boże, któryś przez mękę jednorodzonego Syna swego i przez Jego krew wylaną z pięciu ran, odrodził ludzką naturę skażoną grzechem. Prosimy Cię, udziel nam łaski, abyśmy czcząc nabożnie Jego mękę, zasłużyli sobie na niebieskie uczestnictwo w owocach odkupienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela. Rozmyślania o gorzkiej męce Pana naszego Jezusa Chrystusa, które wiele lat temu napisał ojciec Klemens. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte. Wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen. Jezus powtórnie upada pod krzyżem. Jakie jest zło grzechu powszedniego? Jak pierwszy upadek Bożego Zbawiciela pod ciężarem krzyża dał nam poznać zło i gorzkie następstwa grzechu śmiertelnego, tak niech drugi upadek Jego przypomni nam, czego nas uczy wiara o grzechu powszednim. Grzech powszedni, powiada święty Alfons Maria Liguori, jest również przestąpieniem przykazania Bożego. Narusza bowiem porządek nakazany przykazaniem, chociaż nie niweczy celu przykazania, którym jest miłość. Nie mówimy tu o mimowolnych uchybieniach powszednich i drobnych ułomnościach ludzkich, od których i święci nie byli wolni, ale o grzechach powszednich z rozmysłem i dobrowolnie popełnianych. Grzech powszedni nie dlatego tak się nazywa, jakoby sam w sobie był małym złem, ale dlatego, że w porównaniu z grzechem śmiertelnym jest złem mniejszym, że łatwiej niż grzech śmiertelny może być odpuszczony. Tak jezioro w porównaniu z morzem zwie się małym, choć samo w sobie jest wielkie, bo nieraz ma i kilkadziesiąt mil obwodu, a głębokość taką, że tysiące ludzi latami całymi pracując, nie zdołałyby go wyczerpać. Wkrótce zobaczymy, na czym polega zło grzechu powszedniego. Teraz chcemy tylko zaznaczyć, że łatwo może być odpuszczony. Post i jałmużna, akty skruchy i miłości Bożej, słuchanie mszy świętej, komunia święta, pobożne pokropienie się wodą święconą, błogosławieństwo biskupie, uważne odmówienie modlitwy pańskiej, pokorne uderzenie się w piersi, modlitwa odbyta w kościele konsekrowanym,
Przez te i tym podobne praktyki pobożne możemy według nauki ojców i doktorów Kościoła, a w szczególności świętych Bonawentury i Tomasza, dostąpić odpuszczenia grzechów powszednich. Stąd wynika, że nie jest rzeczą konieczną spowiadać się z grzechów powszednich, choć jest bardzo pożyteczną. Kto by jednak prócz grzechów powszednich miał na sumieniu śmiertelne, ten musi przystąpić do sakramentu pokuty, bo bez oczyszczenia się z grzechu śmiertelnego żaden także grzech powszedni nie będzie mu odpuszczony. Grzech powszedni jest również obrazą Boga i ma właściwe sobie zło. Nie odmawia tu wprawdzie człowiek posłuszeństwa Bogu i Stwórcy w rzeczy ważnej. Nie idzie jednak za wolą Bożą w rzeczach mniejszej wagi. Nie przekłada wprawdzie stworzenia nad przyjaźń Boga i obiecane mu w życiu przyszłym posiadanie Jego. Przekłada jednak przyjemność, którą znajduje w stworzeniu, ponad wyższy stopień łaski i miłości Boga, ponad upodobanie Boże. Taki człowiek woli raczej wystawić się na niechęć Ojca Niebieskiego i ściągnąć na siebie karanie doczesne, niż wyrzec się tej przyjemności, która pociąga za sobą grzech powszedni. Co byś pomyślał, pyta święty Bazylii, o takim synu, który by postanowił sobie, że zdrady przeciw własnemu ojcu lub innej zbrodni, za którą zostałby wydziedziczony, nigdy się nie dopuści, ale zresztą we wszystkim pójdzie za swoją wolą i kaprysem, choć wie, że przez takie postępowanie obrazi i zasmuci ojca. Czy tak postępuje dobre dziecko? Tak więc i grzech powszedni jest obrazą Boga, ujmą chwały Jego i karygodną niewdzięcznością. A zatem po grzechu śmiertelnym jest największym złem i jedynie prawdziwym nieszczęściem. Zbadaj teraz sumienie swoje i zobacz, jakich grzechów powszednich się dopuszczasz. W myśli, mowie i uczynku, przeciw Bogu i świętemu Kościołowi Jego, przeciw bliźniemu i przeciw sobie samemu. Czy nie znajdziesz w sobie jakiegoś grzechu powszedniego, który może już od wielu lat stał ci się nałogiem? Czy nie igrasz sobie z pokusami niebezpiecznymi, które tym samym, że je lekceważysz, łatwo cię mogą przywieść do grzechu śmiertelnego? Czy nie dajesz zmysłom twoim zbytniej swobody? Może grzeszysz przez niepowściągliwe używanie przyjemności, zabaw i rozrywek? Czy nie dopuszczasz do serca niebezpiecznych uczuć i przywiązań? Czy nie unosisz się gniewem, niechęcią ku bliźnim, próżnością, wyniosłością? Przypatrz się dobrze samemu sobie i obacz, ile ci niedostaje do prawdziwej czystości serca. A więc na przyszłość nie lekceważ sobie grzechu powszedniego. Łatwo to powiedzieć, mówi święty Leonard, że grzech powszedni nie jest to nic tak wielkiego. A przecie obrazić Boga choćby w małej rzeczy, nie jest to doprawdy rzecz mała. Czy może tak wielki Bóg, tak dobry Ojciec, tak czysty oblubieniec, tak miłosierny Zbawiciel zasługuje na to, żebyś Go znieważał? Czy za małą rzecz uważałbyś zagładę całego świata? A przecież grzech powszedni jest o wiele gorszym złem niż ruina świata. Jest bowiem zniewagą Boga, winą, grzechem, który Bóg z konieczności nienawidzić musi. Westchnienie serca. O Boże, jak nieskończona jest dobroć Twoja, żeś mnie dotąd tak cierpliwie i łaskawie znosił. Owszem,
coraz nowymi dobrodziejstwami obsypywał, kiedy ja, niewdzięczny, takim mnóstwem grzechów powszednich, Ciebie obrażałem. Oświeć mnie, Panie, abym poznał wszystkie zdrożności i złe skłonności kryjące się na dnie serca mego. Dodaj siły i męstwa, abym je w sobie wytępił. Wiele w życiu moim zgrzeszyłem, ale nigdy z żadnym grzechem nie zawarłem przymierza. Tak mówił o sobie na łożu śmiertelnym wielki sługa Twój, święty Wincenty a Paulo. O, bodajbym i ja taką nieustanną wojnę z grzechami i nałogami swoimi prowadził. Com dotąd zaniedbał, chcę odtąd gorliwością naprawić. Rozbudź w sercu moim, o Jezu, żywe pragnienie doskonałości chrześcijańskiej, a Ty, najmilsza Matko moja, wspieraj mnie zawsze przyczyną Twoją. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Przenajświętsza Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Zbawicielu świata, zmiłuj się nad nami. Jezu ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, oblubieńcze w purpurę krwi swojej obleczony, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusowa najsłodsza, napój mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, nadziejo moja, utwierdź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, wzniecenie miłości, zagrzej mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, obmycie duszy, nasyć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, sadzawko niemocnych, uzdrów mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, źródło miłości, oblej mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, nad śnieg śliczniejsza, wybiel mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zmazy oczyszczająca, oczyść mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, serca twarde zmiękczająca, nawróć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, obmycie grzechów, obmyj mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, morze miłosierdzia, zatop mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, ślepe oświecająca, oświeć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, umarłe ożywiająca, ożyw mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, lekarstwo chorujących, ulecz mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, gniewu Bożego przebłaganie, pojednaj mnie.
Najświętsza krw Jezusowa, grzesznych ucieczko, przyjmij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zapłato odkupienia, odkup mnie. Najświętsza krw Jezusowa, piętno czekających zbawienia, napiętnuj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zastawu żywota wiecznego, otrzymaj mnie. Najświętsza krw Jezusowa, aniołów podziwienie, wzbudź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, aniołów radości, uwesel mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zapalenie cherubinów, zapal mnie. Najświętsza krw Jezusowa, wesołe śpiewanie serafinów, rozwesel mnie. Najświętsza krw Jezusowa, oczekiwanie patriarchów, pociesz mnie. Najświętsza krw Jezusowa, przez proroków obiecana, utwierdź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, posilenie apostołów, umocnij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, potęgo męczenników, wspomóż mnie. Najświętsza krw Jezusowa, napoju wyznawców, ochłoć mnie. Najświętsza krw Jezusowa, utwierdzenie zakonników, utwierdź mnie. Najświętsza krw Jezusowa, czystości panien, oczyść mnie. Najświętsza krw Jezusowa, wszystkich świętych uwielbienie, uwielbij mnie. Najświętsza krw Jezusowa, zwycięstwo nasze, ukoronuj mnie. Najdroższa krw Jezusowa, przy obrzezaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, w ogrójcu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ubiczowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ukoronowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy zdarciu szaty wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy ukrzyżowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krw Jezusowa, przy otwarciu boku wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison. Módlmy się. Dopomóż, Panie, sługom i służebnicom Twoim, któreś krwią najdroższą odkupił i za nas wylał, aby była nam na odpuszczenie wszystkich grzechów, niedbalstwa i nieświadomości naszych, na wspomożenie nas i utwierdzenie w łasce Twojej. Amen. Za dusze zmarłych, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadzieją moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam.
zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych Waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystsze oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Bądź pozdrowione serce mego Pana, przed Tobą grzesznik pada na kolana. Przyjmij ten pokłon lubogrzesznej duszy, niech ją Twa dobroć żalem szczerym skruszy. Tyś jest stolicą boskiej Twej dobroci, proszę niech ona moją złość ukróci. Niech krwi serdecznej ten odniosę skutek,
za grzechy moje, bolejące smutek. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe usłysz nas, Christe wysłuchaj nas, Christe wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w
którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zel żywością napełnione. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w uczniom przebite. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadzieją w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami,
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący, Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie. Me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.